Welcome to my video. Pini video ke han serong han ke tun si nang paklapon po. Han serong pen behendi han ke tun pini ke cho me pik ji. Mentula pen harsun ke lok la pen inti birir tapi dun. Cho me pik ji han serong han wang non cho ji pulote ne ke chopo. Lasing nili video tanang lang dun